Okay. Tubandanye ariko tumanije kwibukanya ibi twarabonye ko cryptocurrency ziri mu migwi ibiri. Iyo migwi ibiri mikuru mikuru akaba ari coin tuvuga coin mu gihe yifitiye blockchain yayo. Twatanze nk'akarorero nka BNB chain, Ethereum, Solana n'izindi nka nka Sui n'izindi zitandukanye ziba zifitiye blockchain. Kandi twarabonye ko coin ziba zifise igikorwa zaje gukora, igikorwa ziharije, ni technology ziba zizanye shasha. Kuvuga ziba zizanye revolution muri monde ya crypto money. Turabona na coin ari nka token. Twabonye ko token nayo iba yubakiye munsi ya coin. No kuvuga coin kubera coin iba ifise blockchain yayo, token nayo iza munsi ya coin. Turabona n'amarezo yazo. No kuvuga iyo coin zubakiye munsi ya BNB chain, mico Binance chain canke BNB, zica zifita rezo yitwa BP20. Iyo izubakiye muri Solana zica zifita rezo twovuga ko ari Sol. Iyo izubakiye munsi ya Tron zica ziba TRC20. Izubakiye munsi ya Ethereum zica zikoresha ko rezo ya ERC20. Rero twashaka tubabwire ko twibukanye ko ntuzenye coin yabayeho bwa mbere ari Bitcoin. No kuvuga hari ijambo tuvuga altcoin. Altcoin nama coin yose havuyemo Bitcoin niho tuvuga les altcoin. Kubera ari mère w'ama cryptomone yose, Bitcoin iguma ari coin, mugabo izindi zose ni altcoin. Nizere yuko mutahuye nibababwira altcoin muzotahura icarico, nibababwira token muzomenya icarico, nibakubwira coin uzomenya icarico, kandi nibakubwira BP20 uzomenya icarico, nibakubwira Sol canke bakubwira TRC20, ERC20, ivyo bintu uzobimenya. Ikintu mwaca mumenyere ni iki: iyo wihenze ukarungika ama token canke amahera canke coin canke crypto ukayirungika kuri adresse atariyo, kuri rezo atariyo. Dufate nk'uko nk'akarorero nka Shiba hariho iyubakiye kuri BP20, ukaca usanga mu kurungika ukoresheje nka ERC20. No kuvuga ayo mahera yawe ubwo nyene abaturiwe, zica ziturirwa, zica zizimira, ubwo butunzi bwawe babugiye. Ico kwitondera imbere yuko urungika crypto canke uyirungikira umuntu, manza umenye rezo iriko. Tuvuze rezo iriko, manza umenye yubakiye munsi ya coin yihe, yubakiye munsi ya blockchain yihe. Nibaze ko mubitahuye. Ico ni ikintu c'ingenzi cane mu ihanahana ry'ama crypto. Umanza kubaza uti iri kuri rezo iyahe. Amarezo ni ukuvuga ama coin ari kuri rezo imwe arahanahana, murarungikiranira. Muga ntushobora gufata iri kuri rezo ya BP20 ngo uyirungike kuri rezo ya TRC20. Ni ukuvuga izo coin zica ziturirwa ubwo nyene, ukaba urabihombeyemo. Nizere kandi ko mutahuye ico twovuga altcoin. Murakoze cyane. Twandanye ivyigwa. Twarabonye ubwoko bubiri bw'ama crypto money. Turabona ubwoko bwa coin, turabona n'ama token. Turabona ko coin ibwaye iba yifitiye blockchain, hanyuma kandi turabona ko usability canke utility ya coin aho ikoreshwa ishobora gukoreshwa ahatandukanye. Turabona na token turabona yuko aba ari crypto money yubakiye munsi ya coin, kubera coin bifise blockchain yayo. Turabona ko token nayo
iba ifiswe ahantu ikoreshwa haba hari kampuni iba yemera, idashobora kuba yemerwa hose. Rero icyo twashaka naho twige, dushaka twige ikintu cyitwa rezo ya icyo nk'icyo tuvuga network, rezo y'izo blockchain. Ni ukuvuga ama blockchain menshi usanga afise amarezo yayo, rezo ibikorera ko. Dufate reka dutangure nko kuri Ethereum, baba bakubwira ati mpa iri kuri rezo iyihe, mpa adresse ya rezo yo kuri Ethereum. Ntuzenye Ethereum ifise ERC20, iyo rero ni rezo yayo. Aba developer iyo bagombye gukora token bisunze blockchain ya Ethereum, baca bakoresha iyo smart iyo ico twavuga iyo rezo yayo, baca baza gusembera bakaca bakoresha rezo ya ERC20. Tubaza kubibaha mu nyandiko kugira ngo umuntu uko vyandika nuko bisigura. Kandi tubandanye, haro n'iyindi rezo zo twavuga common ziri komeye cyane, niyo ERC20 n'iyindi yitwa BP20. Iyi BP20 ni blockchain ya coin iri ifise blockchain yitwa BNB ya Binance Chain. Ni ukuvuga iyo BP20 niryo bavuga ngo BNB mpa adresse ya BNB chain, muzokumva babivuga. Iyo nayo nyene ni rezo isanga hariho amatoken menshi yubakiye munsi ya blockchain y'iyo coin ya BNB. Muri ico gihe rero amatoken yose yubakira munsi y'iyo blockchain ya BNB aca afita rezo twita BP20. Ni ukuvuga rero aba developer bose iyo bagombye kugusembera kuri iyo blockchain baca bakoresha ino rezo. Hari n'iyindi ya Tron ariyo twokwita yindi rezo ya Tron. Ni coin ifise blockchain yemerera n'abandi aba developer gusembereza ko kubakira munsi ama projet yabo y'amatoken, iyo twitwa TRC20. Nk'akarorero muramumva bakubwira ngo mpa adresse ya TRC20, ni ukuvuga nk'akarorero USDT yubakiye munsi ya blockchain ya Tron. Rero baca bakora kuri rezo ya TRC20. Ni ukuvuga ama coin canke ama token yose aba yubakiye, tuvuge token ziba zubakiye munsi y'iyi blockchain ya Tron, zica zigira rezo ariyo TRC20. Rero muri ico gihe rero aba developer iyo bagomye gusembera kuri munsi y'iyo blockchain baca bakoresha iyo rezo. Izo zitatu iyo ERC20 na BP20 na Tron20 nizo ziri common. Hakaba n'iyindi rero yitwa Sol ariyo ya blockchain ya Solana. Okay, igihe twiga dusubiye inyuma gato kugira twibukanye, twiga token na coin, ijya tuvuga ko ari imiryango mikuru y'ama coin muri cryptocurrency. Ubu naho tugira twige imigwi. Ni ukuvuga muri amatoken n'amacoin ari mu migwi. Iyo migwi niyo tugira tubone. Hari umugwi twovuga witwa meme coin canke shitcoin, ibyo tuvuga meme cryptos. Meme coin tuzisanga muri ya miryango yose. Hariho coin ifite blockchain usanga iri mu mugwi wa meme coin, canke token usanga iri muri umugwi wa meme coin. Meme coin tuvuge ibiziranga isiguro yazo. Meme coin ni coin za komedi, ni coin za komedi atagikorwa na kimwe zashiriweho. Ni ukuvuga umuntu ariyumvira iyi coin iri crypto iri meme coin,
akayitegura atagikorwa na kimwe ije gukora, ahubwo ari komedi. Mubitahure neza, muri za coin usanga zifitiye blockchain yazo, harimo n'izubaka n'izigira blockchain yazo, ariko iyo blockchain akaba ata kintu na kimwe yaje gukora. Ndatanga akarorero kiyitwa Dogecoin. Dogecoin nta yindi rezo iriko kuko yifitiye blockchain yayo, ariko kandi Dogecoin nkuko turazi yuko ari meme coin ya Elon Musk, nta kintu na kimwe yaje gukora muri monde ya crypto money, nta revolution yazanye, yaje comme comedy. Muri ico gihe nshatse kubereka ko mu macoin dushobora gusangamwo hari umugwi w'ama meme coin, no mu matoken dushobora gusanga harimo umugwi w'ama meme coin. Ndatanga n'akarorero ka token iri meme coin nka Shiba Inu, Pitbull, Baby Doge. Izo coin rero, izo meme coin usanga zifise logo kenshi y'imbwa, y'udukoko, utuntu nyene dutwenza, utuyabu, uduki. Ni ukuvuga rero izo coin, izo meme coin usanga zifise amazero menshi, usanga zifise ari nka 0, nk'akarorero twisunge Baby Doge, usanga ifise 0,00 ubusa munani. Urumva ko ibifise valeur ntoya cane. Ama meme coin kugeza ubu ntayirashikana idolari, valeur y'idolari rimwe. Iyiza ubwa mbere ifise capitalisation niniya niyo twovuga ko ari Dogecoin. Iyo nayo akaba ari coin ifitiye blockchain, ariko akija mu mugwi w'ama meme coin kuko atagikorwa kihari. Ariko naho bashobora kuvuga bati barayarishe, aremeye kuko umuntu ashobora kuriha ama Dogecoin agura nk'imodoka muri Tesla Elon Musk, ariko ubwazo nta kintu na kimwe zaje gukora. Izi rero, izi meme coin ni coin cyane zunguka cyane. Ushobora kugura ushobora kugura coin, meme coin y'idolari 10 ugasanga uyikuyemo nk'igihumbi. Urumva kubera ubwo busa ugasanga yafuse ubusa 2, ubusa 3. Nko muri iki gihe usanga ari ca bear market. Ibyo byose tuzoyibona, tuzobwirana n'ukuntu ushobora kwanaliza isoko. Ni ukuvuga iki cigwa tugagarukize ngaha, ariko mu majambo makeya mutahura ico tuvuze. Twarabonye imiryango ibiri ya coin na token. Ubu naho tubonye umugwi wa mbere w'ama crypto money, ariwo w'ama meme coin n'ama shit coin. Turabonye ko meme coin ari coin za comedy ziza zije gutuma abantu bozikunda, bogira fanatisme gusa bakazigura bagashiramo uburyo bwazo, kandi atagikorwa zazanye muri ino industry, ata revolution zazanye. Kandi ikindi naco, izi zirahomba cyane, kuko utagumye hafi y'isoko uko ziduga cyane niko zimanuka cyane, kuko usanga kesha ata n'ama project behind ziba zifise. Abakora ama minage muramaze kuyabona, ajya menshi arakundwa, bakagerageza kugira ngo aronke community bamenya. Muri zikiya gihe nuko bazoyigura gusa, muga nta kindi kintu izoba ije gukora. Nizere yuko mutahuye, mumaze kugira ngaha, mumaze gutahura coin, token, rezo na ico twovuga rezo, altcoin, meme coin. Ego nizeye kugeza ngaha mwese ibi vyigwa kugeza aha mwese muriko murabitahura, kuko hari amajambo asaba kuguma wumva uko atandukanye, ukuntu yinjira namwo n'ukuntu asa n'ukuntu adasa. Murakoze cyane. Okay, tubandanye, ariko mbere yo kubandanya tubanze twibukanye imigwi twabonye y'ama coin. Twabonye meme coin, turabona
uko zimeze turabona smart contract cryptos twazibonye, turabona utility cryptos, ubona aho tugira tubone icyo twovuga security cryptos. Izi ni zikorwa nka token ziba zubakiye munsi ya blockchain, ariko mugabo zikaba zakozwe kenshi n'amakampani. Ayo makampani ni ukuvuga ushobora kuzitwara ukagurayo ikintu. Kenshi hari aho zikorwa ku buryo umuntu ashobora kugura nka place nyimba zifise yagize iyo company ikaba yagize lancement yo ku yahane bakugurisha canke amazu canke iki, izo token zikozwe zigatuma uwugenda kugura ikintu atwara iyo token, iyo coin iri mu mugwi wa security coin canke security cryptos. Rero izi coin twebwe nka twebwe ntaco biba bituraba, turaba iyo demand nuko kuntu iba ifise strong project ziri behind. Nico gituma mu gihe uri umuntu w'umuholder, kubera uzi yuko demande yayo iguma ari niniya, abumva volatilité yayo izoduga iguma ikenerwa. Muri ico gihe aba trader n'aba holder baca bazihanga amaso mwene izo coin. Dusubiye inyuma, uri umuholder canke uri umu trader utegeza kuba uzi iyi coin canke tuvuge coin uba ushaka ku trader, ukamenya amakuru yayo, ukamenya utilité yayo, ukamenya yuko ifise volatilité. Ntuze gutrader coin itigera inagurwa, idafise na communauté, itanazwi neza, idafise ama project behind ari strong. Nibaza ko muco mwumva ko zino nyigisho zifasha ku mu trader n'umuholder kuba attention ava yuko holding canke ava yuko trader. Hari icigwa tuzokwiga ca analyse y'amacoin. Ico nico kizofasha cane gose gutahura neza niyihe mbega nzomenya gute izo project ziri behind, nzozibona gute, nzobitora gute, nzobona gute capitalisation yayo, nzobona gute communauté yayo. Ivyo byose tuzovyiga muri analyse ya coin. Ariko avaye ko twiga analyse ya coin, yifo yuko ubumenyi mwene ubwo kumenya imice ibi bimeze uko nyene imigwi uba ubufise. Nico gituma kandi bibukije kwisuka muri ibi bintu utabuzi ufise mwene izi nyigisho. Tubandanye n'umugwi twovuga ko ari wa nyuma, umugwi wa game coin. Izi nazo zatangwe muri 2021 mu 2021 kandi zifashe neza muri bull. Izi game coin ni coin zikoreshwa cyane mu nkino. Ugomba gupariya ugakoresha zo, ugomba guplayinga gukina urukino ukamanza kugura iyo crypto money. Izo nazo zirahari, ubwoko bwazo burahari. Hariho umugwi w'amacoin ari game akenerwa mu inkino. Hariho inkino zibera muri blockchain, umuntu akicara ahantu agakina game akinjiza amahera menshi canke akanahomba kubera ziguma zikenerwa. Muri ico gihe rero izo game kubera hari ama game abakogwa, dufate ubuzi ifise ama game ahurumbirwa, nuko demande nayo nyene bari niniya, nuko umuholder ayimenya n'umu trader wose akayimenya, akabona yigurwa cane, ifise utilité cane, ikundwa cane kugurwa iyo baba bashaka kugira ama game. Kuko hari ama game ahemba mugabo ukayatangura ari uko ufise umutahe w'iyo crypto money, w'iyo coin. Nizere yuko kugeza ngaha mwese mwatahuye imigwi y'amacoin. Twabonye shitcoin, twabonye smart contract cryptos,
twabonye utility cryptos, twabonye security coin, nico kimwe n'abantu bavuga cryptos, turabonye na game coin. Nizere gushika ngaha ko mwese mwatahuye musubiremo ivyigwa, nico gituma mu audio ndabaha nza ndasubira inyuma mu vyigwa twabonye kugira ngo habe kuguma twibukanya uze uribuka ibyo tuvuze n'igihe twabivugira kugira ngo gutahura ukunde korohe. Murakoze cyane. Okay, tubandanye. Twabonye muri voice iheze ko hari imigwi y'ama coin, ko twabonye ko hariho meme coin, tukabona ko meme coin ari coin za comedy, kandi tukabona yuko kenshi usanga zifise valere iri munsi y'idolari rimwe, zifise ubusa bwinshi. Turabona ko kandi zikorwa ata gikorwa zigiye gukora kiretse transaction gusa, kuzihanahana, kuzigura no kuziholdinga. Kandi turabona ko uko ziduga kandi ishobora gutuma zihombesha umuntu, kuko uko ziduga cyane niko zimanuka cyane, kubera ata gikorwa ziba zifise, ata n'ama project ari strong ari behind y'ayo meme coin. Ubu naho tubone umugwi wa kabiri wo twokwita smart contract cryptos. Smart contract cryptos no kuvuga izi ni crypto, uyu n'umugwi w'ama crypto money meza cyane. Uyu mugwi ni mugwi mwiza, ubu nawe ntugoye kumenya, kubera naka kaje mu mubise ko ari smart contract cryptos. Ni za coin zose zifitiye blockchain yazo, no kuvuga za coin zose zifise blockchain yazo, zigatako zikemerera izindi ko ziyubaka munsi yazo. Ni izigatako zikemera ko hari izindi ziyubaka munsi yazo. No kuvuga izi crypto money za smart contract cryptos nizo ziba zifitiye blockchain, zikaba zemerera izindi ko zibaka munsi yazo. Nibagaza ko uyu mugwi wa kabiri uca uborohera gutahura, wisunze gutahura kuri ku cigwa twize cyo gutandukanya coin na token. Tugende ku mugwi wa gatatu, ni utility coins, no kuvuga utility zifise utility. Izi ni coin nziza cyane, ziba zakozwe zifise igikorwa ziziriye gukora, zizanye ine revolution igaragara, kandi no muri white paper yazo baba barayivuze. Twotanga akarorero kuri Ethereum. Dusubiye inyuma, crypto money imwe urashobora gusanga iri mu migwi ibiri canke irenga. Akarorero nako ko kuri Ethereum ari smart contract cryptos, ikongera ikaba utility cryptos. No kuvuga igituma je mu mugwi wa utility cryptos no kubera iba yazanye impinduka, ifise utility ikomeye cyane. Mu buryo yakozwemo nka Ethereum, twabonye ko iri mu mugwi w'izemerera izindi ko zibaka munsi yazo. Ni coin yemerera, ifise blockchain yemera ko izindi ba developer bashobora kudevelopa ayandi ama token munsi iyo blockchain. Ariko kandi ubonaho twisanze mu mugwi wa utility cryptos. Utility cryptos no kuvuga ko ari crypto money zifise ikindi gikorwa comme revolution ziba zazanye muri iyi monde ya industry ya cryptocurrency. Ndabakarorero Ethereum n'uburya yarazanye utility iri decentralize, n'ama application ayandi yose ari decentralize ashobora kwiconnectako, ashobora kwidevelopa munsi yayo. Ibyo twakwita ama dApps.
ni ukuvuga iyo n'iyindi utility ibiza kandi ifise iyindi utility aho ishobora kwikonegita ku mabanki kubera decentralized iri decentralize ituma yikonegita ku yandi kuko yaje ize gukosora ivyo Ethereum itakoze. Niyo twovuga ifise iri decentralize kandi igashobora no kwikonegita, ni ukuvuga ufise Ethereum zawe mu bihugu biteye imbere ushobora kuzishyira muri banki, hama ukazikura muri banki yawe, muri konti yawe muri banki, kandi ubwo buryo bugakorwa d'une façon décentralisée, atawundi ashobora kubimenya, atawundi ashobora kubibona. Ubutunzi bwawe bukamenya wewe wenyene, biri decentralize. Nibaza ko mu bitahoye umugabo wa mbere wa shitcoin canke meme coin mwawutahoye. Umugwi wa kabiri wa smart contract cryptos nizeye ko mwawutahoye. Umugwi wa gatatu wa utility cryptos nizeye ko mwawutahoye. Umugwi twohereza ko ni umugwi wa prevence cryptos, nuko ziri prevence cryptos. Izi nazo ni cryptomone twovuga ko ziba zifise uburyo zihanahanwamo bugoye kumenya, buterekana umwidondoro y'abantu nk'uko twayibonye buba bufise amakode maremare cyane, kode niniya tudashobora kubona. Transaction turazibona muga ntushobora kubona ati ninde ahaye uwundi aya mahera. Biba biri prevence cryptos. Uyu mugwi twovuga ko hari iyo coin bita Neiro. Iyi niyo twovuga iri muri umugwi wa prevence cryptos. Ni cryptomone iherekanwa ryayo ryonyene gusa riri mu buryo buri code nko twabonye ko muri blockchain transaction iba iri crypté, iba iri caché, iba iri secret, ariko izi za prevence cryptos ni cryptomone ziba ziri crypté ku rwego rwo hejuru. Ikindi twoshobora kuvuga ni cryptomone kandi ziba zifise strong project behind, ni ukuvuga ziba zifise ayandi maproje makomeye cyane ari inyuma yazo. Mwibuke ubwiza bwa coin nuko uko ifita amaproject ari behind yayo, ari ayisutena nk'akarore mwumvise ati Microsoft iri inyuma yayo, ntuzenye Bill Gates ayifisemo imitahe. Muri icyo gihe uca wumva ko iyo projet iri strong. Utility izoba ishobora no kugwa muri wa mugwi wa utility kubera demande ikiba niniya cyane, abayikenera baca babeshi cyane, abatrader bose baguma bayihanze amaso kubera demande ari niniya. Nizere ko mutahoye. Okay, ndabahaye mwiriwe. Tubandanye ivyigwa byacu. Tubandanye tuvuga ku migwi ya crypto. Nkuko twabonye imigwi itandukanye n'ubu turacayibandanya tuyiga, kandi ni byiza ko muyimenya. Nkuru umuhoroda ni byiza kumenya ati iyi coin ni mu mugwi w'izi crypto. Izi nazo zisanga zifise tuvuge communauté ziri volatile, kandi naho uri umutrader ukamenya ati irafise abayirondera, kuko hariho ufata position kuri coin mugabe idafise volatility, atana abatradere bayikorera ko cyangwa atana abahoroda bayigura. Kuko nk'akarorero uri umutrader uguze coin, ufashe position muri coin kanaka, abahoroda uko binjira bayigura niko urumva no kuduga tandase kuduga ibihari. Ariko mu gihe abatrader batayitrader cyane cyangwa abahoroda batayigura, uca usanga position wafashe itaza kugenda neza. Ubu naho tugira twige umugwi w'ama crypto twovuga metaverse cryptos.
Metaverse Cryptos bwa mbere cyo tuzokwiga hari ikigo kizocerekeye metaverse gusa, nico gituma tuza kubivuga ko bikeya. Metaverse Cryptos ni twovuga ko ari ni terre invisible, ni isi itaboneka, isi itaboneka canke twovuga ati ko ari monde, ni monde iri digital, monde digitale. No kuvuga muri iyo si itaboneka tuyikoreramwo ibikorwa nk'ibyo dukorera ngaha mu isi, ko turumvikana. Metaverse Cryptos ni isi iri invisible, terre invisible, kandi ibikorwa dukorerayo ukugura, kugurisha, ni kuvuga ni nk'ibi tuba dukorera aha ku isi, ariko muga tuba dukoresha digital money. Nico gituma kandi tuyita monde digitale. Muri iyo monde ico twovuga irafise ama crypto yagenewe metaverse akorerwa muri iyo si itaboneka. Nk'akarorero, reka ndabaha akarorero nka internet. Nka internet ni isi yakozwe n'umwana w'umuntu, iri internet, kuko nk'akarorero ni monde yakreye n'umwana w'umuntu, twe duhuriye tugakora ibikorwa muga turi ngaha ku isi. Akarorero ngaha kuri WhatsApp ni isi tuko turahurira ko turiko twigiramo turi ngaha ku isi. Jewe ubwanje ndiko ndiciramwo amahera muri iyo si invisible de l'internet, nawe uriko urayigiramwo kandi utayibona duciye muri ibi bikoresho bya telefone. Nibaza nkaho muvyumva, uriko uraronka ubumenyi uri ku isi biciye muri monde invisible. Pour dire que ni monde invisible tuko turakoreramwo ibikorwa dusanzwe kuranga ngaha ku isi, kuko ngaha ku isi ngaho uragenda mw'ishuri ukiga, ni nkuko uca kuri internet ukiga. No kuvuga rero Metaverse Cryptos ni crypto monnaie zikora muri iyo monde, zikakora nk'akarorero iyo bita Gara ikaba ni example ya crypto monnaie, ikabikora no muri gaming. Imwe twiga gaming Cryptos irafitaniye ressemblance, kuko izi Gara twarabonye ko gaming Cryptos ari crypto bariha mu gihe utsinze ama game. Ni Gara rero ni irakorayo, ni muri ama crypto monnaie ya metaverse Gara osi irajamwo. Nizere ko mutahuye ico twokwita Metaverse Cryptos. No kuvuga ama crypto monnaie afise imigwi itandukanye bivanye na blockchain yazo, bivanye kandi na revolution ziba zizanye ku isi. Tuzokwiga icigwa ca Metaverse uzaca mwitahura neza. Ara nico n'iyindi mugwi wa NFTs Cryptos. Mwabonye NFTs Cryptos ni mugwi w'ama crypto monnaie abo twovuga y'abakora utugenegene, y'abasani. Ni kuvuga NFTs no kuvuga ni gikorwa uba warakoze, nk'akarorero nyimba ari nk'umusani indirimbo ziwe azigera album zikarepresenta, no kuvuga zikarepresenta indirimbo ziwe, hanyuma akaca yimintinga, akaca yishira muri blockchain, hanyuma ikagurwa amahera kandi kaduza agaciro kujya kwa coin. NFT ni kuvuga ishobora kuba nkuko ndabivuze, ishobora kuba ari album, canke kaba nk'inzu yabaye bagize NFT, canke kaba nk'umuziki nyene nko twabivuze, hanyuma iba nka token irepresenta ya ndirimbo zawe, ya nzu yawe. Muri ico gihe rero aba ari utugenegene tuba turi muri blockchain. Reka ndabe akarorero dufatire nko ngaha mu Burundi wacu, ku mashurwe aha muri ville uzosanga badandaza utugoma canke inkinzo, ingoma z'ikirundi canke inkinzo murayibona ku madote, bakazitanga nk'agakado. Muri ico gihe twovuga iki? Ni kuvuga tuyatugoma na zirya nkinzo narya amacumu bagura, twovuga ko ari NFTs mu gihe tubishize muri blockchain bakabigura kome amafoto. Ni kuvuga NFTs canke NFT ni gikorwa
c'utugenegene kibera muri blockchain. Iki kiba gikorerwa ngaha kw'isi gikorerwa muri blockchain. Iyo foto ukayigura hama ikaba comme token ukayiholdinga nayo nyene ukayigurisha iduze kure. NFTs zirakundwa bivanye n'ico kintu cagiriwe NFT. Nibaza ko kugera ngaha mu bitahoye murakoze. Ubu naho tuje kubona umugwi wa governance cryptos. Governance c'est-à-dire gouvernance cryptos. Governance cryptos ziba ziri muri blockchain. Iyo blockchain nyene ikaba yitwa governance. Blockchain governance. Izi nazo zimeze gute? Ni crypto money baza baragira mise à jour muri izo crypto money yazo. Ariko ava yuko mise à jour iba abaholder bafise amacoin menshi akaba aribo bagira amatora. Bakemeza ati iyo mise à jour turayemeje. Kuko bavuga ati turayemeje izotuma turonka inyungu nyinshi. Canke akavuga ati iyi mise à jour akayikora tuzohomba. Rero bamwe baba holder bafise izo coin baziguze ari benshi nibo baba bemerewe kugira amatora ego canke oya muri blockchain. Bagatora amatora akavuga ati iyo mise à jour turayemeye. Mugabo kandi iyo bagumye kugira iyo mise à jour abakayihakana ica isiba. Mugabo amatora akogwa n'abaholder bafise amacoin menshi. Akarorero muri izo coin niyo bita compound. Kandi izi coin ziba zifise demande nini cane kuko turafise ikintu zirakora ikintu ca lend and borrow. Lend and borrow no kuvuga abantu barazifatiramwo inyungu, barazifatamwo nka credit barazigurana bakaziguranana. Ni kuvuga haraba kugurana, haraba gufatiramwo nka credit ukavuga uti iyi coin ndayifatiyemo credit. Tuzibona muri decentralized finance aho muri DeFi aho habamwo ibintu byo gusaba ama credit. Muri blockchain hakabana n'ibintu icyo twovuga kuzihanahana, kuzitizanya. Neza ko nca mu bitahura. Rero neza ko umugwi w'ama crypto money mu utahoye. No kuvuga ibi biragufasha cane iyo uri kw'isoko nk'umutrader mugenzi wawe akabusha avuga ati gura irya coin iri muri governance cryptos canke gura irya crypto money iri muri metaverse cryptos canke muri NFTs cryptos uca ubitahura. Ubundi umugwi twovuga ni ubundi umugwi witwa stable coin nibaza ko muza wose cane kuza kutahura. Stable coin ni crypto money idafise volatility. Iyo nayo kugira ngo ibe stable ni kuba ni stable coin. Ni kuvuga valeur yayo ingana n'idolari rimwe. Baba ifise liquidation iba iri dotse ico twovuga ihagaze ku nzahabu bakayirikida bakaha liquidation y'inzahabu ku buryo idashobora gukoroka. Imitahe ikaba ari imitahe myinshi ku buryo ata volatility n'imwe ibaho. Tuvuze ko itafise volatility ni kuvuga idashobora kuza kuduga canke ngo imanuke. Kandi nta guhomba, pas de perte, pas de profit. Uzifise muri wallet yawe nta ruhombo uza kugira, nta n'inyungu uzogira. Ibaza ko ngaha muriko murabitahura. Akarorero reka dufate USDT ari imwe muri wallet yawe iguma ari imwe. Ishaka kuduga canke ngo imanuke. Nta ruhombo uza kugira canke nta profit uza kugira kubera ni stable coin. Kandi USDT imwe ingana n'idolari kubera bayihaye liquidation, bayishizemo imitahe ku buryo bayishiramo imitahe idashobora kuduga canke imanuke. Bayishize ku nzahabu nyinshi ku buryo valeur yayo itayemera yuko itebagurika. Hakabona amashirahamwe ajejwe kwemeza yuko ari stable coin bivanye n'ukuntu zubatse. Ni gute none iyi stable coin itanga inyungu? Ni mu gihe nk'akarorero
ushobora gufata stable coin ama USD ijana nkayagura nk'akarorero nka meme coin canke coin yere yose canke token dufate nkayagura nka Shiba, hanyuma ngo izo coin za Shiba zijana nkaca ndazibika nka holding, hama iyo Shiba iduze nkaca ngira ico bita swapping tuzovyiga, nkaca mvunja nkaza kuyigarukana mu ma USD, no kuvuga ya madolari 100 nashira muri Shiba, iyo mvunjije Shiba yari yaduze aho usanga yavuyemo ibihumbi 2 canke 3, muri ico gihe nkaca ndayashira muri stable coin nkaca ndayabika neza, kuko ndayagumize muri Shiba ashobora gusanga no munsi yarigeze kuri 2000, ejo nkasanga yagarutse ku 1000 canke 500. No kuvuga kugira ngo rero nkingire kandi ntore inyungu hakiri kare, cafata nka swappinga nkashira muri stable coin ni nka USD, nizeye ko muriko muratahura. Okay, tubandanye n'undi mugwi no musi dushaka ko tuza guheza imigwi y'ama crypto money kugira ngo iyo mituzotangure ikindi cigwa. Hariho ndi umugwi wa play to earn cryptos, izi ni crypto money zikoreshwa mu kuriha abatsinze game. Aha nta birebire tuba turazivuga ko, ni kuvuga burya muri game ziba zibera muri blockchain haba harimo crypto money ziba zijejwe ico gikorwa, mu gihe haba hakeneye kurihwa afite no kumenya nk'iki bakubwira ati iyi crypto money iri muri play to earn, ni kuvuga ni crypto money izokoreshwa mu kuriha abatsinze game, ni reward ni nk'agashimo baguha mu gihe utsinze game. Hakaba n'izindi twovuga nka move to earn cryptos, izi nazo ni game nyene mugabo ziba ari exercice physique, nk'akaroro bakwaye kwiruka imetero inizi canke marche, wagiye nibi wahawe ibirometero nyimba ari 50 kuvyirukanga mu y'amasaha, habaye iki muri iki gihe rero izi crypto baguha izo bita move to earn, kuvuga itandukaniro ngaha kuri play to earn ni crypto money bakoresha mu kuriha abatsinze game na reward, nizi ama game mugabo ntabari physique abari kwabera muri blockchain, mugabo itandukaniro naho ni izi ziri move to earn cryptos ni crypto baguha mu gihe wakoze exercice physique nko kwiruka canke marche. Nibaza ko iyi play to earn cryptos na move to earn cryptos ziroroshe kumenya, ariko ibi vyose bikabera muri blockchain mu ma decentralized mu ma application ari decentralized, mu cyo bitwa dApps blockchain. Nibaza ko bitahuye. Play to earn cryptos zikoreshwa mu kuriha abatsinze game. Move to earn cryptos nazo nyene ni zikoresha mu kuriha mugabo abakoze exercice physique, kwiruka imetero amajana yanaya ku musaha ya marche kiki niki, nibaza ko ngaho mubitahuye. Ubundi umugwi twovuga ni umugwi twita Rapid Cryptos. Uyu ni umugwi nkuko twababwiye ko hari coin, tuvuga coin mu gihe yifitiye blockchain, no kuvuga ni ya coin yifitiye blockchain bayironderera igitutu cayo bakayikora mu bundi buryo ishobora kwemera iyindi rezo bidasangiye blockchain, nk'akarorero nka Ethereum ni coin ifitiye blockchain, mugabo ugashaka kuyitungira ku yindi rezo igakorwa munsi y'iyindi blockchain igakorwa sous forme ya token. Amako barabitahura, ni ya coin ifitiye blockchain yayo
baza kuyikora kugira ngo itungwe izogende ku yindi rezo atari iyayo, bakayikora ico bitwa igitutu canke ico bita ihasa ryayo, bagaca bayikorera munsi y'iyindi blockchain. Iyo nayo nk'akarorero bashobora gufata Ethereum bakayishira kuri BNB. Bayishize kuri BNB, iyo Ethereum ica iba ihasa, ikiba nk'igitutu ca Ethereum, kubera igiye kwemera iyindi rezo, igiye ku yindi blockchain, abandi bazoyitunga bayitunze bakoresheje iyo yindi rezo atari Ethereum. Rero muri ico gihe iryo hasa riguma ringanya agaciro na Ethereum originale. Ni kuvuga nimba ari BNB bagiriye Rapid, ica ikagira iryo hasa canke ico gitutu cemera kuza gusembera ku yindi rezo, ku yindi ku yindi blockchain, abaholder abaza kuyigura bagakoresha iyindi rezo inyuranye na yindi yayo kuri blockchain yayo, nivyo baca bita Rapid cryptos. Okay, no kuvuga iyo bayihinduye bico niyo twovuga ko bari hasa canke igitutu. Iyo rero kandi iguma inganya agaciro nimwe originale. Bitcoin iri Rapid nico kimwe na Bitcoin originale. Bitcoin bashaka kuyishira kuri rezo ya BNB kugira ngo kugira ngo bayitunge bakoresheje iyo rezo ya BNB. Ni mu nkiguhe nk'akarorero ikundwa cane, bakatinga tuyitungire muri Trust Wallet, kuko Bitcoin agomba kuyitungira muri Trust Wallet. Kugira ngo bayitungire muri Trust Wallet, nimugirire Rapid ironke ihasa ryayo canke igitutu cayo, mugakize kunganya ico twovuga ize kunganya agaciro na Bitcoin originale. Ni ukuvuga muri ico gihe ibikozwe nka comme token naho aba ari coin, ikoze comme token kubera igiye kuba Rapid ku yindi rezo, ku yindi blockchain. Nizere ko ngaha mutahuye. Hariho n'umugwi w'ama DeFi cryptos. DeFi cryptos ni kuvuga ni ziri decentralized finance. Ni kuvuga izi ntituzivuga ko birebire, ni nk'akarorero twaza gutanga compound imwe twabona muri zimwe za governance cryptos, niyo ishobora kwemera borrowing and lending, umuntu akayitiza, umuntu akayifatamwo comme credit. Tuzobibona mu cigwa ca DeFi niho tuzovyiga neza, tubona ukuntu ibikorwa bibera mu mabanki. Mabanki twavuga ko biba biri centralize, bishobora kubera no muri blockchain iri decentralize. Muri banki urashobora kuza gutorayo ideni credit, kandi muri banki urashobora kuza gufatayo credit. No muri iyi monde ya DeFi decentralized finance urashobora gusabayo credit. Ivyo tuzovyiga tubibone, gusa manzi umenye ko uwo mugwi ubaho w'ama coin yemera kwaba borrowing and lending, kuko ushobora kuyatiza aho gutizanya ukafatamwo comme credit, nkavuga nti ndagiye kuyifata credit ndayigwatira iki. Tuzovyiga tubibone, uwo mugwi ni vyiza ko umenya kubaho. Okay, tubandanye. Hariho izindi crypto money za platform cryptos, ni kuvuga ni application ziri decentralize, turonkamwo inyungu dukoze ikintu ca farming canke staking. Ibi tuzoza turabibona mu vyigwa bizokurikira, mutahure farming icarico, staking icarico. Hakaca hakurikira ubundi bwoko bwa exchange based cryptos. Muntunge izi ni crypto money zibikwa mu ma wallet digitale ari centralize, n'izindi zibikwa mu ma wallet ari mu ma exchange wallet. No kuvuga exchange based cryptos ni coin canke ni token canke ni crypto zibikwa mu ma wallet ari centralize. Tuvuze wallet ari centralize ni nk'akarorero nka Binance. Izi rero zirafise ama risk menshi, kubera ntushaka kuzishira muri wallet yawe
iri decentralize. Nk'akarorero bashobora guhakinga iyo exchanger nk'iyo échangeur wazibitsemo, hanyuma ukaba uragize uruhombo. Ni ukuvuga exchange based cryptos, ni ukuvuga izi zibikwa mu ma wallet ari digital, mu ma centralized wallet, aho twavuga nk'ama échangeur. Ni crypto iba yarakozwe mu buryo idashobora kubikwa bwa decentralize, ikabikwa mu ma échangeur nk'akarorero gusa, ugasanga ntushobora kuyishira muri wallet yawe iri decentralize. Hariho nk'akarorero nk'iyo bita Bome n'izindi udashobora gushira muri decentralize, iguma muri échangeur, udashobora kuyikora ngo uyishire muri wallet. Hakaba n'izindi twavuga ziri decentralized wallet, ni ukuvuga izi ziba ziri connecte na blockchain, kandi izi ni nziza cyane zo kubikamwo. Ni kuvuga ni crypto ushobora guholdinga mu ma wallet aba ari decentralize. Mutahure neza kuri umugwi wa exchange based cryptos, hariho ama crypto money ushobora kugurira kuri échangeur, mugo udashobora kuyashira mu ma wallet ari decentralize. Ziguma mu ma échangeur, ataho uzibika atari muri échangeur. Kenshi izo rero ziratera riske, kuko hari aho échangeur, ko twabonye ko échangeur no kuvuga uburyo ko yabi decentralize muri échangeur, nyene échangeur ni waba afise uburyo bwawe. Iyo bayihakinze canke application yawe bakagusaba ibintu wuzuza, bakasaba ko ukora ko gusaba kugira nka liveness, ushobora kwifotora visage yawe ugasanga ntibikunze, ugasanga wakoresheje échangeur y'uwundi umuntu, baca gusaba visage yiwiwe, plutôt gusanga wuguje échangeur wakoresheje passport y'uwundi umuntu, ugasanga bagusavye isura kusaba gufotora isura yiwe, ukaca umubura uwo muntu. Ni ukuvuga baca bakugarira iyo account ya échangeur uba ufise. Muri ico gihe rero, kubera iza coin zidashobora kuja muri decentralized wallet, bitaba bigikunda, ziba zihereyeyo. Nizere ko ngaho mubitahoye. Haba n'izindi bitwa AI cryptos, ni ukuvuga izi ni intelligence artificielle. Intelligence artificielle ni ukuvuga ubwenge nkorano. Ubwenge nkorano ni ukuvuga hakoresheje icyo bita robot. Ni ukuvuga aba ari programme robotique, hakaba ari robot ziri physique, nka robot zishobora gucungira umutekano muri industry, zishobora gukubura, zishobora guterura ibintu. Hakaba na robot digital ziri digitale. Ni ukuvuga muri AI intelligence artificielle hariho crypto AI cryptos. Izi ni crypto zatangwa mu mwaka wa 2023, kandi zifata neza mu isoko. Izi nazo zikaba zikorwa mu buryo bwa robot digital. Nizere ko mubitahoye. AI cryptos ni robot, ni ubwa mbere iyo intelligence artificielle n'ubwenge nkorano, kandi rero kaca ari programme iri robotique, akaba robot physique na robot digitale. Rero muri izi crypto hakora izi robot digitale. Nivyo bifasha iki? Bifasha kumenya, wewe umenye ubwoko bwa crypto uri kuragura, uca umenya n'amateka yazo, uca umenya n'ukuntu zitwara mu isoko. Nizere yuko muriko mubitahura. Hanyuma hakaba n'izindi twavuga internet cryptos. Izi nazo ni crypto ntituzivuga ko birebire, kuko kenshi ntizituraba cane. Ni crypto zikoreshwa mu kuriha internet. Ico nyene ndazizi ko no twogarukiza ngaho. Ni crypto ushobora kuriha internet wakoresheje. Hariho ibihugu biteye imbere mu kuriha, ugomba kuriha internet, ushobora kuriha iyo crypto money, hanyuma ugahabwa iyo internet. Murakoze cyane.